Rwy'n falch iawn o gael fy ethol yn Gadeirydd newydd Prifysgolion Cymru. Mae hwn yn gyfnod o newid a chyfle mawr i addysg uwch yng Nghymru. Bod y blynyddoedd diwethaf wedi dod â heriau i'r sector yn ddiamau, mae cymaint i fod yn falch ohono. Boed hynny'r cynnydd mewn boddhad myfyrwyr, yr holl fusnesau newydd a sefydlwyd gan fyfyrwyr, neu ymchwil bwerus sy'n dangos yr effaith sylweddol a gaiff ein prifysgolion ar economi Cymru. Gydag etholiadau'r Senedd ar y gorwel, mae'n foment arbennig o bwysig i sicrhau bod addysg uwch yn parhau i fod wrth galon dyfodol Cymru. Rwy'n angerddol am y rôl y mae ein prifysgolion yn ei chwarae a'r cyfleoedd y maent yn ei cynnig fel canolfennau ymchwil ac arloesedd, fel angorau yn eu cymunedau lleol ac fel sefydliadau sy'n trawsnewid bywydau. Rwy'n edrych ymlaen at weithio gyda chydweithwyr ar draws y sector a thu hwnt i hyrwyddo'r gwaith anhygoel sy'n digwydd ar draws ein campysau ac i wneud yn siŵr bod prifysgolion yn parhau i fod ymhlith asedau mwyaf Cymru nawr ac am genedlaethau i ddod.